Spotkanie z autorami książki Andrzej i Krystyna Późne Obowiązki Witoldem Beresiem i Krzysztofem Brunetko odbyło się dziś w Suwałkach. W Bibliotece Publicznej imienia Marii Konopnickiej w Suwałkach była okazja, aby porozmawiać o Polsce, polityce, społecznych obowiązkach artystów, ale też o wielkiej miłości, która łączyła Andrzeja Wajdę i Krystynę Zachwatowicz. Późne Obowiązki to opowieść o najbardziej twórczym polskim małżeństwie. O ich wielkich osiągnięciach w przestrzeni publicznej Krakowski Muzeum Manga, pawilonach Wyspiańskiego i Czapskiego, o wspólnych filmach i spektaklach, o społecznych obowiązkach artystów. To wszystko opisane w książce w oparciu o rozmowy z obojgiem artystów, a przede wszystkim w oparciu o tysiące prywatnych zapisków, które Andrzej Wajda prowadził do końca wojny. Te notatki to unikalne świadectwo polskiej kultury i zaskakujące zapisy twórczych rozterek wielkiego reżysera. Po pierwsze, jest to książka o miłości, trwającym ponad 40 lat związku dwojga ludzi zaangażowanych. I w sferę kultury, i w sferę publiczną. Ale chciałem też uspokoić fanów filmu Andrzeja Wajdy, bo jest tam dużo również o jego filmach. Na potrzeby tej książki otrzymaliśmy dostęp do notatników, które prowadził dzień w dzień od lat 50. ubiegłego wieku, w których opisywał wszystko: swoje spotkania, swoje lektury, swoje plany filmowe również. Chcesz opowieść o miastach? Ta książka się układa w kilku planach. To są miasta ważne dla Andrzeja Wajdy. To jest oczywiście Warszawa, to jest oczywiście Kraków, to jest Gdańsk związany z solidarnością, to jest radą, w którym spędził młodość, i to są suwałki oczywiście. Najfajniej powiedzieć, że takie niezwykłe małżeństwo, tak często mówimy, używam takiego zwrotu: on głową, ona szyją. To jest głupie porównanie, tak nie. To są doskonale dwie dopasowane połówki mózgu czy połówki serca, prawda? Emocje działają. Ale żeby nie było zbyt słodko, proszę Państwa, warto pamiętać, że ona jest jego żoną czwartą, a on jej mężem numer trzy. Więc wytrzymać 40 lat z sobą wielkiej miłości, ale po wielu próbach.